pathian hruaina in kar top kan lo thleng ve le tareng mai in zawa ya kar top hlim taka hun mang turin du sakna kan hlan ma savek acheu pasal tha kol sata bung somna ziek tu ma faka khiang te pasal tha zaka pa fapa zato na thin ur in ro sa thom chuan khuwa poka lawa akha rang kher mai pasal tha sang vonra chuan alo hlau lo na samai sinen achem pui chu in ring leng long hian zaton heta hi ka ome kapma a idingam vemo tile ron pen chu arwal ve ngal zat bok khomi pui zolbuk tuala ron tlan khom phunoi nuai kara kol satale suak to tapo antumna lal in nuai tanga wak chuak thuain meicher engvel engma ala omlem lo boka athim lai dewa tang chuan uzaton usang vona khan angam tak tak chuang lawang che avopung chi anati in kol sata azuk auta zeu mai kol sata o chuana lam chu zolbuk tol om hoten an han hoi deuh thup na nga an nila thim thama om tlat an ni bok nen thim zinga an khomi le sa ni lo ti an hre thei ho lo pasal tha sang von la chuan kangam khop mai zaton ronkal ta che ingam ngam kangam ti in aw ngal ku ka kiang ra u ti aw tur chungin pasal tha sang von le zatona in chauton tak mai hian an thian ten an dom be na ta an tal dun laya an rol an rin dunin an in chona samai si kol satan suak to da chu han kheu zoin zatona chel tu te sobo thutang ti chuan kanin sa seng hal mai don nia ti so chuan anin thel mit thei mai don tlat ti sa in kun deuh chung hian mi kara anin je pheizal zala zatona a han ta le lai tak chuan angam le ngam chu in be mai tur ti le bo thut an rual ta zatona po ama chel tu te an tluk tak dual la chuan rang taka sang vona lama dok phei ngal zok main pasal tha sang vona la a chel tu ten an lo la chel nget na samai si zatona thin tot khomu to lo la chuan tim na tel map lo hian asat tapop mai pasal tha sang vona chel tu ten sang vona chu an lo tol puidor na nga pasal tha sang vona om chu khap chen vel zet tur hi akak ngal duai maya akun ngal ngoi mai bok han tluk pui tham em tur ni chi lo ma se chet ti khor tham zet chu ni tlat zatona chet lak le tum chu ron chel ron le lai lain athin urla chu a au tur le ngala kol sa ta de thien dun ero in sa seng hal dain thim zinga an nui so mai zolbuk lam thom na lu tuka wanga man mo takaron tlan tha lal le khon bolte an ron thleng ta chu lal rol vin chuak thatin zatona ero achan thachang lam ani ri boka ala por ham hle ani kapa hliam tur che tha theilo ka chove I hanti khang lan chule ka thoi hlek chepo ikun pui ngoi ani ati in ala ri kuk maya lal chuan rol ring tak han chu in keima ni kanin hir ngho hian engra thange chu se in ti khophir khuaten in chet dan kha ron mungat ni sengjong kan tan ho that lo zia an hri anga min run ram vek du nge yang ti shok turin pasal tha sang vona po in lama an ko hong ta thuaya at hanalutuk ero ala room ngal renga min tha te u heti chung po hian launa pakhat ma ka nei lo ti in ala tal ve lai reng thawa rang taka bolpu ko ngal thuain bolpu in pasal tha sang vona hliam a han boi pui chu
ek khai o hei a in thuklek sengzong kan in chan zo lo topang tia phun balin pasal tha sang vona hliam te chu a han en kul zui ngal soka pasal tha sang vona pon ana zong ati khatani a then chak mai kadamanga mipa takin kan la in machon le khopang alati bal renga heti lai hian khomi pui ngai dan ero a phir na sa hle ani pasal tha sang vona tran tu anom lain zatona lodem reng lo tu anom nok boga enga pasal tha zaka pa hliam turte a han chau reng ni apa rual don thole ngal tilong long tok la bolo heti lai hian lal in lama ero lal pathin urchu a ang bun boka khophir khuate hi in rem na kong kan zon pui mai lo zongin kan khoi hian chiat lam kan pan don tlat pasal tha sang vonala ni se khala liam pui atur tole ngal bok khophir lam ne na in rem na siam mai hi angai ni tin thutluk na asiam zui tapmi a kol sa ta te pani po sai ji kale sang khuman an lo nga na lampanin man mo tak hian anin sa seng ta zara sai ji ka te pani po nai fe maya tangin kho chunga thil thleng chu an lo thlir ve renga kot chua pela mun him lai an thlen nu chuan an han ding khom ve laya engtia malak zel nge thang tia an han soi ho lai nu chuan kol sa da chuan zan ina lal in kan lu chilanga kan du huna that thei kan ni je kan hriat tirang chumi zowa chuan kholam kan pan nal to mayang a han ti chu a thian te chuan an hnial le to ho lo zan rei ngakin thamuang tak hian vaibelte an pak tal hloma an han ngat ta ka zong kho chung lama zan lai ar khuang thom po an hreta vowa muang changa kholam hoya in chop na in an mut tui wang lai tak om vel chuwa thom dim tak maya lal kai tren kai danin thom nei mang ho lo hian tleng rel chu an nem tot zala lal in chung chu kai zui zalin lal pathin uru zu in chiam po atnar bur mai khumpui po kai pe ilawin athut muna chuan alo chat thlazui hi alo nia dimte maya nai zalin kol sa ta chuan zozet mai hian a han punol maya sai ji kan rang taka aka lo hup sak ngalin lal banglaya silai in tar chu suak to tan a han ban zo boka lal nu le afate an lamut tui hle lai chuan lal pa ber chu puchhuaka lal in nung hlama pheipui makin sang khuman sum munami tui pakhat chu wala in rang tak hian akir le ngal nala lal pa ber engma shrawang mut mai chu tuya han le borin a han beng soka trial dong lalpa mumang ang ruai eron har chu an han thin zui tak noka zong aron har chiang ta zete bu deuh nuai ya tu tenge in ni a han ti ve le kol sa ta chuan a chem vot thler thlora a ngonga han chuk tu ngal chatin thu oi tak khan omla itan a thaberang beng cheng siam ho su tia a han vo rok mai zong mi mol ni bik hek lo le adin mun chiat zia a hret chiang bokaniang lalpa chu angoi mak mai enge indu a han ti trial de urun na kol satan keini hi khophir khomi le sate kan ni an soi pasal tha zaka patuk dol tu kol sata an ti kha kani bok tu na hian tha che katum san lo ama ero chu minnek zong le min do zong aro in relani ngat zongin tuna tha na hun tha kanai che ang bok hian ka kong dal turanom lo ti hriang che
in rem na kong in hoi du ni chuan in thu ni sela isilai po kan kuta kan la to bok hei hi chu kan lal thu angin in la ron khul le theima na le i pasal thate in ngir ngau dan le anin ngai lo dan la ka shevek chuti chung po a in do in la thangani chuan in thu ni ro seti pa aka chu no sak makin akut an nung khir saka ake chu phur sak le bokin an liam san zui tanal nala kol sa ta te ho an liam nu chuan tial dong lalpa chu a har chiang to boka adin mun lo om zia a hre chiang boka niang a khuru deuh dar mai ani kol sa ta te ho kalta ero chak thei ang bera kholam hoya liam zui parin zui an ni ve thut thei an ni anin hre chiang boka lo wang ni ho lo hian phim khur wang chokin ani khowar don hnai lama zong thingbul ngengin thlamuang tak hian an thumu di hloma khua aron wara an kal san tak tial dong lal chung ko po ron those sap to in lalpa lo om ho lo chu ngai ti that lo nan po an lamang chuang lo a in pai thol satlia ngai ve main lal nu chuan khoi nge tam tham deuh lo ka va eve ngek tiang ti in anui chuak ta suna afa ten awa tul kher lo tak anti sap bok lal nu in pai thol tumin apasal phuar hloma lo om renga han muta chu mang ang takin ate chuak ta chel chul mai lal nu out hom sia piang mai te rang taka tlan khom hal supin lalpa berla chu a phuar na te an han phela a himpial mai boxi enge thil om zia tia in zot luin lalpa berla atung ko luang mai sia in lalpa po veng him zo lo hian khophir khuwa do in tumamo du ni sela an ni khan kalu hi an ladai thesin khophir khuwa te hi do mai chin ni lo ti in a ang muara thin ur takin lal in lam apan dak le ngal an zot thui ngam ho lo na nga khophir lam mi ten an lal in chu an ron lu chil ti an hre chiang khop mai tuk thuan bar felani meu chuan khon bol min hawa tlangwal then khatte thok chuak ngalin khophir kholam hoin in rem na siam pui tumin an duk ta zara kol sa te ho po kara zan hi riakin an wang khuwa an loi fel le ta thake an lal le khon bol te kianga an thil ti le chet dan phung te han hril zarin silai chu lalkuta an hlan fel thak boka khophir lam tan chuan tial dong lam mi te chu lo nga ngot mai an ti turani chuti rualin phim khurtluk a om lo ti in chin bi turero lalin a han ro man thuaya atu ka tang chuan an mel ma te chin bi in tangwal panga ten kong laka bu an lo khor fel ta thuaya ni aliama tial dong lam mi te po ron thleng ve to in rem na fel fai tak an nei theita an pasal tha chuan von pasal tha zaka patlom theitu chu mu nge an du wangin lalin kol sa ta te ho a han ko chu tial dong lam mi ten atu ber himo kol sa ta kan pasal tha zaka palo tlom tu chu ti in kol sa ta te thian ho chu an han mela lalpa berin kol sa ta a han ko mu ta chule ka oilo ti mai an chak rumani chu tiang ang tlangwal tuai tirte mai sapan lam le ngalin an pasal tha a han tlom thei mai chu mak an ngoi ani tial dong lam mi te po chu tianga khophir lam ne na in rem na fel fai tak an nei ta ka chuan khophira zan khat han riek muang te in atu ka an ma ni kholam an pan vele tanal nala ni aliama
kum no pangte ni si in kol sa ta te ho kho phir kho in nga na le an kul pui tak tak an ni chhota der sia abikin kol sa ta le suak to ta an nun an fim khurangai zuala an chung le khat te pon chu chu an mu puya wangin an fui na sa thin hle ani lo an wat zawa lo hal hun alo ni chhole don ta kol sa ta te ho po lo lam na tho tulin anang chho ve ta boxi ral nai thom hriat tur om lawa ma ni kut koira e tur an ni zia in hre chiangin lo hal tur zinga telin an lo hal po boina lian tham tok lo le in hliam po om lo mei po chu lawa hal fel dim to in a u tenen lo lama liam zak zak zelin na tho dan kong tin re ero a u te atang chuan azir angai thung ani an lo hal akang thabok nen an hlim asang hlea kol sa ta te po a u te ne na mangkho zak zakin thamte anan safela bu chi anan thak ero kol sa ta chu aduk hian aduk pur zel mai si nen a u te ho chuan an khan mol lawani kumtluan maya tul ema lolama virzak zak zelin luletin an tang tak mewa kol sa ta taksa apo an na tho na sat chu lolang ve zelin rilru apuitling ang bokin an taksa po puitlin lam apan chhove mek zela abikin suak to tanen nun chanzir an ban san ngai lo saizi kale sangkhu mapon nun chan an zirna a ron pol chhove zelin mason na po an ma nia mu thei hian alang chho zot zela ma ni in rin tok na an nei lian deuh bok fur puinun an han kai chhota chu sapui in lar du hun lai ti taka fe kong zo po a hu ho hian kal hul zelin ma nia tlat fal chu a fin thak ber lo ti an chiang tlang bokani kol sa da te ho pon fur chet waya ma ni se khomi pui te ven himnan silai nen an thok chuak ol lawa khomi pui te la in an ring bun to mai boka an kum aya upada zia an put angai chang a om fo mai heti lai hian an hriat mi lo ero kol sa tale suak to ta phei chu mi ten an hming an hretan hle maya tial dong khomi le sa te kal tlangin hriat an hlo ru hle to ani nikhat chu kol sa ta suak to tale sangkhu maten nu dola kholam pana kot chua vaibel an paktal tal lai chuan kot chua lampana hriat ngai lo mi palingot mai ron in zui chho tham te an mutatlat mai le sangkhu male suak to tan an silai an kianga an tun an ban mek lai chuan kol sa da chuan melma an ni lo topang an zinga pakhat khu khon bol upani om takani a han ti thum dat data reilote a chungmi te po chu ron hnai zui main a maron hruai tu ber khon bol upani om tak chuan kol sa ta de chu aron nui deuh vara khai wala te u kan ron lu na hi khophir khuwa aniang mo a han ti fi fel faka sangkhu ma chuan ninge ye in ron lut sual lo top mai ti in alo chang thum tut ta chu pa bok chuan kan rin a in kan ron thang re talangin kong kan ron bo ta mo kan ti lom le in pasal tha kol sa da te om lai ani che kang mo a han ti chu sangkhu male suak to tan an chan man ma in kol sa tan rang zet mai hian anom lai takani khamo eng thu le la a nge kan pasal tha te chumu in han du ta ka a han ti fi faka chu pa chuan an pui na dil tura ron kai kan ni bere
engpo ni se kan kalsan photang cheu khoi nge lal in lam kan han ka yang ti in nui sang hian an kalpel zui ta thuaya chung mi ten kol sa ta te an han kalpel nu chuan sang khu ma chuan enga thudik ishil ve mai lo le a han ti he ho a kol sa ta la chuan a min hre chiang lo e ma kan fiam ve chak mai ani kha ti ol sam the nin muang changin an thut mun an tho san ta sapa kholam hoya kal nak zelin kol sa ta te in an thleng fel or ome thodeu hluam chunga saizi ka chu ron tlan thleng lolin kol ek pang pui khomi ten in pui na bei se in kapa an ron biania o in patni chawa kal kha in tumle ringotange ka kal ve nge to donania a han ti ngal ngot chu sang khu mala chuan kal ve don chiang tak kani a han ti ngal ngota kol sa ta chuan chu a eng thu hla a tak chuan ni mo kot chua khan kan lo mualom min shelo chiang em mai le nga la tia kot chua anin mu dan vel soya nui hok lomin heti la hian pang pui lam mi te po kha kol sa ta te an han kal pel kha khophir khua zet chule silai fung an kol tam om hle mai a khala tlangwal tuai tirte te in silai an lo choi theitlat mai ani ti in an ri chhovei bal le ngala kol sa ta te ho po in thendar zuin zanria an barfel or ome rin lok angein tlang aupa aron lorve tavar arenga muang changa vaibel paktal tal chunga suak to ta te in lampan chawin suak to ta pon kot kaya alo ngak reng toa sang khuma te in lama koile zokin an pathumin lal in an han kai ta chule an lalpa berin pasal tha kha in ron thleng ta mo tia o alo chhuwa ta chu an khwal pang puilam mi te an hoi hai na samai lalpa chuan fiam thu a tho emo an ti hial zoka kol sa ta te mela an la hai bik pok si lo lalpa chuan hei pang puilam khwal kan nei nol maya a han ti chu kot chua lama kanin mu tolom ti in kol sa tan nui song hian a han changa pang pui khon bol upa tuak pui chuan alu han thing deuh narin kan va in haina sa angreng ve o pasal tha kum upalo tak in ni ti zong kan lo ral hriat nge ya an soi ai ma in kum alo lanaw ni hi in than dan le in kum zong a in mil lo hle mai tia han nui hokin kol sa ta te ho a han thlek non le ngel thin sang khu ma pu upamin per chuan aniasin mishing hi kum le mela kan chim chin hi a in hlat lo re ngani anni pahni big phei chutia kol sa ta le suak to ta han melin chungkhum khomi te an sal ta na ata chan chuak tu le tial dong mi te hlo ron chun ni hi kan tu te hi zong an la chau sual fowang ti in a chuang thiam kher mai hun kalta a kol sa ta te angai thailo naril ru zong kha a bovek to di upatuak pui apon nui hui chung hian ni adik ngat mai kan han mu tir kha chuan tlangwal hok lak satli tura kan lo ngai ngotani pasal tha te u min hre thiam te u ti in ozang khai tak achua tawat zoka thut munte kol sa ta ten an han rem fel nu chuan lalina so mangin upatuak pui chuan an kho har sat na to chung chang le an ma ni puntura an ron kal dan te chu a soita dapa kol sa ta te pon ngun tak maya upatuak pui thu chungai thai in an buk khum ngata khon bol min chuan
chula isoi manga chuan sapui mak takani chumole ti in aro tui ni ve chuara kol sata engma soilo hian angoi wanga chuta muang changa ron tong chuakin kapu in beisai kan phalawang ti chu thil chiang sa ania sapui phei chu voi khatma kan lama chhon ngai lo ma reng se heile chen keima ni wangin in ron in palkual ania lo cham turtal po in kan lal hian remati ni chuan in wang khuwa chu kan ron kai ve rengange a han ti nget char chu lalpa chuan pasal tha nangma nin inin huam phot athule midang te tan pui thaya kan hi khuanu mal somna aninga ye chu tianga nang ni ber inin huam chuan lo lam te chu ron ngai tu hau lo ulang naktuk lama in liam mai athani chu ti in an thu aron kharfel ta thuaya kol sa ta te ho chuak ta chu khon bol min chuan zui chuak nga thuain kol sa ta te ina le suak to ta te ina chuan thil omzia a han soi thlapa an chung ten an ril ru in reman tilawin ngai tu te ma se an fa te chuan thutluk na an siam fel to ti an chiang bok nen an chung te tan po rem ti na thu lo soi mai lo chu ti thei dang a om to lo valupa thalkiman zui ram selatia lalin ruam man na asia mangin valupa thalkimapo lalin akau angin lal in lam apan zui ta thuaya sangkhu male saizi kapo an chung te pon dan an tum buailo an kal lui ve don thauti an chiang tlat upatuak puya te ho ril rukil khata ero kol sa te ho sit ruk na chu a om thau mai pui kan ngai le lawe han ti na chi nimol hek lo le ril ru min zan lo chungin atu khuwa awara tuk thuan po barte te lowin nilu alan rol chuan chak thei ang berin pang pui kholam hoin anin vet liam ta zara an kal thui tula ngopui chung an han lu tak ta chu upatuak puyale atlang walron hruaite anin mel ta sek mai kol sa ta ho put chak lutuk chu a hian an dor hi ni pera chon hu thang her to a ramri lui po pel fel to in huai lu ngo an ti mai chu hel an tum ve hau lo ni inalang kol sa ta ten an lapan ding nal mai chuta zong upatuak puya chuan ngoi te u pasal tha te u en lain huailo ngo hi kan kalpel to don hau lawania athushima tuman helai mun hi an pal tlangai hau lo a han ti to maya kol sa ta chuan he ngo hi kan wang tan phei ni chuan kara zan khat bak ri ngai loin in khuwa kan ban tlang thei don ti kapan min hril tlatani tu ma zo ngai lo mual hi han thlang chat maila kalchak a ol zok nga ye angonei tu le lu tu hoi ho te zong in rem na kan siam pui mayang chu ti fel the nin suaka nuron dolro ma kan suai ti le ngot chung lu arul fel der to a upatuak puya te ho tan la zui lo ngot thei ni to hek lo le she rutak chung si hian an zui ta thuaya chu ngot chung an han lu chu kol satan chei a bo ruak po a dai nuam rai mayalom le kalvak vak mayang o tia o han nein alulak chem a phor loka kha keima kol tin sata sa le rala katlan ngai lo ka kong dal chu thi na tia aulo loin thing ding lian pui te chu kal pa in a han sat khem loka a thian te pathum pon a chet dananga chet don lave chat zelin kol satan keipon ka hlo chuan hlo tur om lo ti na ni mai tia a fui na chu an pom hle aniang
lau mel reng an pubik hau lo kalpa a mei cher tur pu pa sok zelin an ritak long hloma kol sa te ho lau lo du tuk chuan upa tuak pu te ho thla po atingam ve dewaniang atir ngot ai chuan an hoi herpo azang ta view ani ngopui chan ve om vel an lu meu chuan kho chung om se thut muan ar a khuang vel to nge yang an sir vela te chuan thoma tam to in boruak la chu a uap na tul mai le ngala luilo luang ri har mayan an ria chu chak zual zoka pan ngal dorin kol satan helai chu tuya that phian hi a eite kan relanga ria buk sual nan kan mang mai donem ni anti fiam thu zo mai zong upatuak puya per chuan ateu lo mai aron tirang lutuk chu kol sa te ho za em main an nui ta tlora ka han fiam thu ve mai ani kha vaibel te han pak zetilati in vaibel a han lakai thuaya ril runuamin upatuak puya te ho ero chuan vaibel an pak ve theimeu lo chu ni vaibel ekte an khon thlak mek lai chuan an kalma bak lama chuan thim cha zual bik mishing pa ngai ni ho si lo hi aron in lan tatlat mai le chu thil an han muzet zong upatuak puya te ho an tre chuak lo chau chu ni kol satan chu thil chu nui sa nga han melin so an ho tu pa ve deuh beranianga kan vati ti pui lokange ti le thonal churualin mei cherpo keng lo hian alulak chemnen ringot apan pheitanel nel mai hlo thon na hli rakhat chunga upatuak puyaten laule khur chunga kol sata an thlir thap lai chuan kol satan puwa ibuzol lu tum kan nilawa han paltlang satlia mai tum kan ni boina min siam sak lo chuan pangai takin kan kaltlang mayang tia adu vasoimol molin maktak main chu thim chu akiang tadai mai khaile ronkal ro ule min phal sakani mel tia kol satan o aron nei talo lo chu kol sata om nalam anwahan pan rang hlom tak em in hlat ngam si lo hian chakzet main ngopui chua san tumin an liam zui ta dor hloma khati songkha kol sata bung som na chu lo ni vele ta nisan lama post ka han siam theilowa mi lo ngak thlon po intam hle ang ti ka ring post ka siam theilo don hian community lama ka han post thina chumi chu engmo thon thukal lai post lo ka nei chuan kan har sat na te kan post theilo chante community lama min lo check sak thin turin kan ngen bok chuni pathian hruaina in kartop kan lo thleng vele tareng mai in zafa ya kartop hlim taka hun mang turin du sakna kan hlan ma savek acheu